Cylinder patina phaidi oro. Hambai. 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 Thangnai ADC election o Maharaja ni khorang khnagwi, thansa no khnagwi, joto Chelagang, South Chelagang, Laugang bisini joto warriors, joto voters, joto dopha, joto luku, joto Maharaja no thansa o vote khlaiwi Maharaja no kwplai khlaimani bagwi puila nirok jotono ani bektigoto taraf theke, Maharaja ni taraf theke, Tipra Motha ni taraf theke nirok jotono paiphlaiya hambai. Tabok oro nigo tini chwng bijoy misil khlailai tongo. Tini oro nigo Honorable MLA Sanjay Manik Tripura bo tongo. Tei oro joto local warriors joto tongo. Tini oro nigo chini Tipra Mothano hamjagwi Maharajani khorang khnagwi tini bo hai oro nigo hai hai Chelagang bisini 22 voters, 10 family, tei Laugang bisini 10 family ni 27 voters, tei South Chelagang ni 40 voters ni 260 jon voters, total 309 voters, 60 family ni, 60 family ni 309 voters, tini oro Tipra Mothago, tini borok joto oro ni joining khaibaikha, tabok oro Tipra Mothani taraf theke, ani bektigoto taraf theke, oro nigo Honorable MLA ni taraf theke chwng borok jotono lamsogo, hwnkhe tini o bijoy misil khaimani bisingtwi khaiwi tabok 2026 o asono Tipra Mothano jebabe lukurok, hodarok vote rogwi pass khlaikha, kwplai khlaikha, chini oro Maharaja phaikha, Chelagango kwplai wngkha, chwng Tiprasarok kwplai wngkha. Thik bo hai, tabok hai hai village committee election phai tongo, tabok June mase village committee election wngnai, oroni joto lukurokno, joto warriors rokno, joto Tiprasa rokno ang koinai, chwng joto thansa khlai hai hai village committee election o Tipra Mothano Maharajani thansago joto miligwi chwng vote rogwi Maharajano oro Chelagango, South Chelagango, Laugang bisigo ebong somosto constituencies o chwng somosto ADC elaka o Maharajano chwng kwplai khlainai. Hai hai joto warriors no paiphlaiya hambai ebong jobani chibai rogwi ang ani kok orno mwthak. Ki! Bubagra ki! EMCK Tiprasa ki! EMCK Tiprasa ki! EMCK Tiprasa ki! MLA Sanjay Manik Tiprasa ki! MLA Sanjay Manik Tiprasa ki! MLA Sanjay Manik Tiprasa ki! MDC Sujoy Tiprasa ki! MDC Sujoy Tiprasa ki! MDC Sujoy Tiprasa ki! Honourable এমডিসির পক্ষ থেকে, আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে এবং তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে, মহারাজার পক্ষ থেকে আমরা সবাই আপনাদেরকে স্বাগত জানাই।